mamphalangani kwe kwakungathabonye kwasekazulu. Wohone mamphalangani ngilolufunga ngilabemukako. Kunemamphalangani balifunga benkhulu kunye nemaswati. Ngilaba labathi thina sikethe sabo mswati obamswati uyabulalana. Wo mswati ngilona lothatha ihlabane emamphala bathi faka umgobo. Mgobo walombondolo ngasangena esigujini wangena emagabeleni esinyathi. Ngithi nanginangabe beningamkhomba lapha emakhumeni abonyoka. Ngisho ngoba nemamphalangani umsabantu abangana kasambi sewuyanyelela. Wangela ngithi nemamphalangani lelihlela kalubamba. Kunemamphalangani kalisomlapha nweni ngoma ngamakhosi kathabekele ethi njinji kuhlabana. Mbatshathane lobatshatha ngemangisa qhamuka indase emnambithi umlangeni. Yibute emhlophe legege emakhuma lapha elithithini yasiyadzilika. Iye abathathwa nemamphalangani ngemandwande kunye nemangumalo. Unake muntu nemamphalangani olaphe ngani bowuhleti nandlomo. Umuntu olaphe nemamphalangani bekahleli nesikazana. Ngisho ngoba nekudla bekungekho etandleni kutabomake emakhosikazi. Imamphalangani bekahambile asemathafeni. Mswati ngitshele phela umuntu okwalako. Mina ngiyavuna isimu yakhe kunye netingaba tayo. Basha abantu basebashela etindlini. Kuye kwavutha tintaba bomantenga bolugogo kunye nabonye unyana. Okuye bhumnyama yesabe. Wena ungaphakathi. Shara! Aus! Ngithini mamphalangani kwehla kwembubeni mamphalangani kwehla kwengonyama. Ukhuntu mbuntu abantu basanqantha banqanthe bathini magumeni amwe. Unophakathi. Ayothe. Uyababa kwahawuselana emamphalangani kunembubeni kunemkhokha kunesilwane. Umbonde zakithi somthini emamphalangani ngesomuntu ngesamabhuku. Uphakathi. Salute! Peace and Aus! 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 Sikudusa sakithi nemamphalangani siyadlala sakamaphowela. Ukhunde empontweni emaphalangani basi batanqantha ngayo batanqantha balithini emakhumeni abona. Phakathi. Bayethe wena waphakathi silo sikhulu umdlonga wakho silo bengemukube imbube emhlaba ingawuhlola. Bayethe wena waphakathi. Basha abantu bashele ezindlini. Baganga wethole lenyathi. Ungilomanganga nemambalangane ngilongo motse shobe nalongena ngomongane uyifumana kuwe ejele likandaba. Siphambatha senkuzi emamphalangane lesigodlile nemamphala sigodle empondo zombili. Nimamphalangane beyeka amaphelakalanga. Ungabe bengiyawuyithatha phi inkuzi engangawe emgwase gijima. Ngibe ngiyawuyithatha nemambhalanga ngiyikhwethe kula mathi mahlahla. Unemambhalanga ngiyawentela umboko wawo siyawufika etule emazulwini. Usiba lakho nemambhalanga luthi lungithole ungumahlokodla. Ubuye mbo mnyama uyesabeka uyophakathi. Wongayaluka wenhlabathi esiziba nje nemambalangani inhleli yankonga bomswazi omnyama iyayaluka. Ulomanyathela nje nemambalangani kulomabatha amahle. Ungashikane kanje nemambalangani ungumbane welizulu. Kunalizulu lasamqolo nemambalangani leli lalingathiwa uthi liyawubalela nini. Umalokotha ngilomnyama ngilosenhlambelweni. Malokotha ngilomnyama ngilo njengenyama isibanda. Ungani inyama isibanda abomswada isamnanzi ephakeni imnanzi ekoseni. Duma kuyasaphela mbube kungamabhudlo. Duma phansi bakuvaka tingcingo bakubalekela msakandaba. Ngisho kuwe phela mbekwana aphuma langa netindzaba talo. Unolela sinale yasho la kwahitela tikhulu kunye nemalangeni. Jubona kuthatha la kumikisa eNgilandi esikolweni. Ulele kufika khona phela umswazi omnyama wase uba indlaliselwa. Wafika wayibamba impenseli shona lo wagwazana ngayo phela mgwase egijima. Unemambalanga lamanye amakhosi bekagwaza ngetikhali. Nemswati ngesaba kukubita ngamswati. Ngitawuthi ngumgwami nemambala ngoba uyawusigwama nezitha. Imbube yakithi nemambala ngalebhodla emkhathini wetintsaba letimbili. Tintsaba tabomandima nemambala bamagumi omathapha nemambala bogobolondlo. Imambala ngani ibonakele indlu etisha umthetho seyivungatele. Nelson osuke emagosweni emambala uthathe indlu namafohla kubakasukathi. Niyena emambala niyabikela indlovu kaselithithini. Uthi liphuphe semamphalangani sebalithinte umdlongo. Wase uyawawela nemamphala ematibuko lamabili. Umwelile bukhalikazi waluwela nemamphala asushwana. Ngisho ngale mamphala ebhodle ekhathe emthabeni netimbili tasephondo. Uye wabaleka khupha phasi emamphala wabhaca emthangaleni. Imbonile nomsakandaba nemamphala kangena ekhathe emabaleni asemandulo. Abephethe umzaca lomnyama nemamphala aphethe umqulu. Waguqa ngemadolweni emamphala wase ukhuluma nemaZulu. Ufihle emehlo akho phela shaka phasi emathunde etintsaba. Leto tintsaba emamphala.